Bagaimana sih? Dari gua keluar kantor nyariin lu, Mak. Beda nih, anak lurah no nangis. Ini belum juga beres tuh. Kerjaan apa diparanin tuh? Ayo kamera. Enggak. Lu disuruh-suruhnya begitu selamanya sih lu. Dianya kagak mau. Saya kan dikasih duit cuma 5.000 sama Pak Lurah. Yang 2.000 saya beliin rokoknya, 3.000 buat nambel. Dia kagak mau nambel. Nah, yang namanya Titin mana Titin? Titin mah anak pelurah ya, belum kemari. Ini sepedanya disuruh tambel dulu. Ini sini. Ini masih ete. Ayo kemana? Rasain pala lu disusuk lo. Eh? Mana siapa dalam? Ya duitnya udah diambil mamanya duluan, 3.000. Sekarang kan dia kagak mau nambel. Eh itu mah.